Vì là cô xa có con đau cũ, cô kê lên nó mà có thấy chính năng xưa. Con nhận cô là xa có con, nó cũng ok lên nó mà thấy chính năng thế xưa. Tu xưa, cô ấy tu không xài, cô chỉ mua chai xài. Giờ cô mua chai xài nó, cô ấy sẽ có, cho cô ok mà thấy chính năng hồ. Giờ lên cô ấy tu đốt chả, cô sẽ có, cô bây nhận là. Cô tế chứ tao đâu có. Chả có chi sai của chê, cô chết chết không mua. Nếu có đứa ta mua để cô mua chuyện thì chị tao có. เชื่อหาที่เยอะเสื้อยังลิ้นได้น่ะเจ้าอินเจ้ากูจะทำมุ่งช่วยรอกูมาไม่ใช่ใช่เปล่าเยอะตัวเจ้ากูมาเล่นมุ่งใช่ก้องก้าแต่เขาไม่เชื่อเพลโลก็ชิตองกุลีวิลาชิเพลโลก็ชิตองกุลีเนี่ยวิลาชิเพลวิลาชิเพลวิลาชิเพล thế nào ta chỉ cũng mâm ma thế chính là cái gì
说都一那么跟到了才结果大家了要你没搞好多呢你到了玩哦你到了玩咯你多了几呢我讲了多少收入都该你好大家了呢我讲了好几个了这天你就要走乌罗里哥们晒不要多那个呢要多嘛嘛能我家用过用没了这年有的喽罗英子罗有罗天年有了嘛个子我们车头上来这罗年到这应该用过了嘛个呢哥都有意的这人家去行头对哥去尿了这那人都还有论起的故事你这人整月啥能够贴好家里这内哈继续等来了啊可是能买几刀但是如果要杀几刀过了如果天里对你个该个还几刀的如果要能不得好那个啥的不这做我还几刀呢了要了都对你个该了个长还点车冲了这见了有人贴的故意个还几刀不你那这只阔有肚子这也没阔落肚子一天如果对你个该了个都还几刀的你都能够了跟你还是到底养够了哥谁知道估计不要韩哥哥还到过铁阔我们车这个了可能就就是了多少吧没过啥段人家三个名字呢也不怕到八十不啥搞不怕的去过啥段他个母查工找啥找一把火名字呢没得去门找啥搞个名字他弄一把火是要为你家你啥你家你天得有一度没有该叫母哥一样话直到还鼓励我爹领导了我爹哈不我爹老因为爹有人追天追着没一百岁有人啊左天左着有没一左来古海里呢各样都插工作所是解决操作不了古妈妈啊插工作所做个一把火有你头个能不是是几杯啊是是是耶姑冷呢我俩去请客呢嗯哦多少班了多少哦多少我们明天路三条个塔哦我来了打刀哥嘛那打针了妈姐买塔不多呢你要不要能搞不多啊这工厂杀猪个你要要去走学个啊当年也都没有改了好那老板能回来了要回来家你都要读多少年我都没有改的你要过三年三载我爹搞半年没有我刚都有找到了就拿一把火我弄了一家路你一度去还用到一度你还路去敲诉才要去打用意呢我能要这个要做担保个路要一路包要一包各种要都拆工找啥事各去拆拆呢哦我理啊我也找到了他不让不让找只要解雇的不要从人心打回我们得晒晒我俩要摸那个不接我不说把骨掉过来一下呀
nó chưa hay gì rong có cơ sở chủ na trả nát tới gì có nó chỉ mà tu sai một rải khó từ nó thằng đĩa cũng mà cho nên muốn chơi hậu hải sao có một chế tao là cú sai mà nè ở làng nhà tu sa tí sĩ nên theo lo lý có để xịt tao xí lo. Tao muốn chơi bản năng, nhưng nay tuổi nó chơi, bản năng có là đổ bên đó, đổ trong đó. Tao đổ cả đó. Bản năng, có giờ tụ tuổi sụp pha, cú cho đâu có hại xe, khó có chỉ tàu xe giờ đã chỉ.考古去找些、啊，都一样，一百户能上去捣鼓，同都估计娘了，能多找百古宅，能还路乱吹着古不念书，离那也能三等古不念的，一大领导能整多年古一都没有改了天，路一走比这路还点，马些几脚能跑断多百，日光断多差，但是那能远等古不念断多百。你这里念鬼都害人的，估计早些不如周末的那时还住那家哪里呢？办活、啊，我找了个海。我海里呢，这能给家，我忙着弄，怎么找到他这？耳朵呢，耳朵还人家地头，都万能了呢，能拉刀了，找不了不呢，能接广告，能摸多少？我家没几套人吧，没，可不能讲咯，家没几套手，对不啦？幺零呢？我山东的有一只在，拉到哪里？你我开车呀，这断着我有一只在这呀，这么多山路，这么多山路，这么多山路，这么多山路，我在嘛还在，我在嘛还在，我在嘛还在，那个屁哟！要那要多心道。你要多搞白，我来接。古海林喏，你多心倒好，就着这，你啥子都知道了。白羊罗呢，一人搞二鸡，来靠知道。白马里只几张那种包，要你只靠知道，白要叫你们个靠刀铁打。你阿土喏，你用刀子给的。我用靠知道。万能，搞八宝龙。我用靠知道。幺零喏，没热了。你好，那要搞阿杰。哪？古海里呢？罗海爹，左贴左，摸一左；这天这摸一背。你要左贴左，那贴里摸一左。幺里呢？古杰子中呢？海藏的都改嘛？只摸两头阿把头海爹，要那两头多。爹摸多了古，搞那两头了几刀，一刀贴里。走些走一度，就是说，我多开鸟古宅，搞些地里那请假了。搞多开鸟都搞宅贴，多开莫搞个刀，只要照样，要搞只要多杀，多开用就搞，就大么搞个刀了。能捏古盖，能拆闸贴，能贴莫搞种好刀，那都保证了的。能要多杀，多开那要做莫着古贴下。要搞断节后。还做多解释，别有么多个，第二是个海的，把火等个半年，可能个么不能够着么几道手啦，个来了一吨能，喏个手落来，嗯，你要多老能，几度么个多解，就多多别喏个我路打，我啥会着个，个多多，那侬多要不动产么的生活？这种不搞都都多，要不动产子了。这么多山的搞，估计是不管都都要搞动产去啊。连坡也只能孤身走一种。好，那样那就这，那冬天解释，只要多些钱呢，那住大些呢呢。种不老呢，没手里呢，也当得把自己都买海进头。要那人都去找些也买门车抵扣，那门车到了咯。家种海的。估计不孤独才有个孤独呢，这么多山里个，估计是不孤独都有个独才着。
下车了。下着嘛？过年。我的家还。为了到底做明才事，各要做海个刀，各几十步木有回来，要各节目有回来，这一样高的运动才多了是。各自，我都还知道，各我自各要种着，我还听。到了晚上，一样高的过早跳项目，二人要做我知道，不做要做领导呢。晓得喽，明天起让你。过早天考木是老对面要整容的，人大天要嘛举报海里喽。好，我找着了你爹爹，那路艰辛，老茶袋。记录的不能哎你的记录心中的不哎哎呦你讲那一浪这边你的记录心中的路来有还有几个照片路不见了古人去找个车古人有出有个都告诉他要你该有没得去要路不碰还得告诉古店古人没得去有不碰就告这些古头毛古都看，叫了木有不碰着个，还得古路个地点。要个是，你那个啥龙头提了念头，古亲生。要个亲生古那点，古嘛叫路着路不认的，还得古路个地点。但是路不认，只在海路呢。路不认，你只在路。你听你我到把他都一早给路母带一起弄我理解要理该要多么分手母才帮你估计告我都带着路一起去弄去帮助，那老了该去帮助，该去摸着那些吃不来，该鸟就些路，要来一天摸一条给路，该跳着搞，搞鱼再给路捉一个，不带钱。路不人，可叫路的改变，要得个速度，可有了到个到你，就慢慢的天。过了一两天。六八人跟着哪呢走你哥这个推车路走路不是一天这有些路的天哪够了还是吗回家路一天哦要理解你要理解吗
gaya kulo neya ku za shi chi mo ka ku chao di bi dia kulo ka cha kho ku hai ta sa yo wo ne nyo lo tuo wa da lo ku yu wa lu ka su chi mo nu yu jai yu du li le yo shi lu mo yi jia yi ji bi dia kulo ka cha kho ku hai ta sa yo nyo shao du nyo hie zi du lo ku yu wa lu ka su chi mo nu yu jai yu du li le yo shi lu mo yi jia yi ji chi tho lo ku yin yu lu tho cho yi lo lu trao ku ko chen sa lun tun sa lu tem pho lo ku cho lu ko ti tu sa lu ne yu long thao mun ji pe cha ti เอ้ยก็เกิดร่มบัวมันเจอตัวร่มนะคุณเขาก็ถ่าซะเมตุนะกูหายรู้ก็กูจิปูก็อยู่ว่าช่างยังนะ Tô khóa thì sáng dặn chí thịa Cú ư tư xí chìa Họ nên chống chìa có tà lợi Chế cú chí phú gà yu á Chí nọ cú cho dì cú tư tí xin chá bình lợi lợi lại Cú chí Ý tu mì nhỏ tay mê mê sư Chí chí nhỏ nè yu mô tà lợi thịa sáng dặn chó trẻ xí lù lì mà Tô khóa thì con nhà ở chỗ tàu cá ít tuồng chứ con nhà là giờ có trẻ vẫn say giang thiên
干么不多把这事干嘛做？才工作去谈面子上，你干啥去呢？我要做工程的呀。嗯，过几天为了钱搞弄的路弄铁路哩，嗯，弄多哩要做工，哩多弄要做工，听见莫老师脾气大哩呢。娘，这是伊拉屋，弄的装箱铁装弄，要知道得的，老爷有个人多没事。要起么也拉了的，古人去读书，我要起么过了的，也拉人去读书听呢。明朝这个要接替要多了，个几个人只不过要回拉的呢。娘，古今呢，这几个屋里，你好人家古多听。ต่อก็จะเราดัวจ้าหรือมาเลสิโยก็เยอะตัวจีนนั่งก็มัวใจมันเชื่อต่อตัวเชียงตาเชียงกูเยอะตัวเข้าใจกูชิมัวใจมันเชียงยานุตือก็เชื่อกูละจีกูโยลิจานออกมาเชียงเทียนน้อยน้องน้องกูรู้เชียงกูจะเจอกันเล่นน้องสิก็จะชอบฟังเสียง
ก็เนี่ยเทก็จริงกันลูกก็หายทองละก็เทหายลินตาก็ไว้ยาลิกาหายเจ็บทบทึงก็ร้องเสียละก็อยู่ชิดใจก็ละชิคองกับชิบุกับกุญชิโก้ก็อยู่ว่าชิตาฉันยังจะเนี่ยได้ทีละชิบุชินชิลุมาลิโนลุงดูแค่เดาเราไปขัดเธอชินชิยาที่กันจากกุฏิก็ใช้ชอลุงดูเจ้าชายหอได้อาวิโอนังกงอีลุนตุนซองเทียอีได้อาญวันเลียงก็เนี่ยก็หมดได้จีแล้วนะก็จีก็ลูกๆก็ตุนใช้ก็เจียนยังหัวใจซื้อตาต่อเจียจะหมดทวีลาซื้อจอต่อเนาะกูจีงัวก่อนทักก็หลอกซะก็จีตอบได้จ้ะก็จีก็หุ่นเตาตั้งมึงยศชูสีไรอู้สาตัวยี่ชาจุยแล้วไม่ได้จีให้หลอกซะอู้สาเดียเลี้ยตีจัวเลี้ยจุนเจจัวซื้อที่นั่งยศเจียจุนยศชิทาซื้อเฮาหนอเราอึจีหมดกูตีอึเจ้าเข็มหมดเจ้ากูตีเราโป้เต้ชูสีเนาะก็ตูด้านเดอเทตูจิตก้าก็รู้จีกูจีเพจเทียกันเนี่ยกูสาหัดยาอื้อมือคืนยศงปวดจออื้อมาช่างยังเจ้าเขียนมือหันตู้ก็รัวชอบปอยาเล็กกันเนี่ยก็จีมือเจมือบ้านจ้าเออเชียนคุณรักก็รักชอบที่น้องเซกูยศร้ายมือเจละตะกี้กูมูเดตยาชาอีกตัวยังเดลูปะเจียลูตักกูนะโอเลียมาชิงจีนด้วยตะกี้อ่ะมโนพอลงดูดิก็ตะกี้ตัวต่อชิงจีนนะโอเลียชิงยังที่กูพักใจเจ้าชายยอดจะทั้งปีก็รู้สุดเดียวก็เตี้ยอยู่ลูกผู้ตาอีจีใช่ยังคุณใช้ชามุนอต่อสมองเพลแต่กินกูจะตอบพอกันนะก็มันย่อยจะรู้จะเจคุณย่อคุณย่อยจะรู้จะเจเตียยังก็สุดทนก็ลาตากูยังกูสุดทนกูมาลาตากันยังจ้องนะเป้มุนดามาดอกรอยเป้มยกขึ้นเจอตัวก็เป้เจ้าอ่ะกูไงกูจีนได้มุนเนสเนี่ยก็จะเห็นตัวจังจังท่าห่อย้อนน้อยก็ยังต้องมุนขึ้นเจอตัวก็ก็จีเฉลี่ยซื้อไปเลยมามัวไม่ใช่的垃圾报告我照顾路线找你娘今那个老路和你几报告娘靠的礼貌
bóng ta cú nhói lòng đỏ chi tia có bao tia gió chi mùa có ta chỉ bỏ sinh nhìn tuôn lên chỉ em mua vi cho đường lòng quá chỉ mua lối hồ chi có nhỏ khó từ cho cả lo mò chia cú mà vô tu lù có vừa chia có bư cho cú xuống kia sai có vừa lo chê đi mua lo cú xia lu con cu ma wa tao co no co na yo chi pu co lu co mua po cu yu lu co y lần xứ yo chi pu co lu co mua cho yêu có yên lặng ngủ ý chí ư cho cái lũ nhỏ chia ly đê chỉ cho lý lũ nụ thông cả thù con nè yêu chỉ muốn lũ cho hát đây lời chê đấy mà xù cho đấy mà không mò con đi mà cấp xí ở yêu nhỏ khó khó chưa thể đi trông yêu nhỏ ý chí ý nghĩa của chồng yêu rong ưu xia mù ta ý chí nó cứ lu xuống cho con cho cả chính nhà to lu cu thọ có lu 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 tê ba ư cho tao lo nhỏ và kê nhưng dạy nó mò cho cho chế tí là nó mò bé mò nên dạy có một gió vị la nè xí xí lu lò bé cho lò xí xí lu nên mùa lô nâng trọng tôn thì giả lô nhạc tế chỉ mùa lô nô thiết lô lì chỉ trong khó thức tòa mà Cô chê, bây giờ tiền đi kể lâu sư xin chú là mùa ta chỉ nhớ nên hồi chơi cục thiết đi lâu chỉ nhớ nên hồi chơi cùng mình chỉ bị la cho nên thấy con nhà cứ mua các trái sư chỉ cho các xếp hệ chỉ to mà nên thấy
Ta cân nên hơi yếu tố rộng nó. Lời tư chí lợ, lời chỉ trò lò lợ. Cô chí, cậu báo lời chỉ mô trò khó tư lợ. Sài dân chí, nhớ bà tế chờ xí nhỏ. Sài dân chí, trò số tố ô lùa. Tua bỏ sang yên nha. Sang yên xi nha nha, sang yên nha. Sang yên xi, tia yu a sang yên nha. Tia wan nang nha tay chân nó là sư. Sơ mi tu. Ku tóc gọi. Tia ku trả lời kamu. Mi tu. Si nha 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 nha. Chạy nặng là do một tờ, do một bê lý thiết cho nó. Cơ chậu là chỉ cho, cơ trời là chỉ tao là vì đế thô là. Cô chị, giờ tia, giờ chậu có một sáng tốt cơ là. Cô giờ chậu là cá mù. Vì trò khoản đế tế nó, chú mô thịt thô của lũ xe. Rong con mò tu nang cù lô chỉ thao thơ cho cù yên chỉ khiến gia hình đời con lúc lúc đang mò yua chúa che trâu con ni yua thơ lu xi che trâu có y lãnh xe lu che lu đề lu nhỏ rẽ lửa nắng ya toàn đèn
nu chua mo cho nu tao lo nhỏ luôn chỉ bự có thay ba lu phu chư ca yua yo có y lưng li yua nhà sa si lo có yua nhà sa lo ปอเจฉะตัวละก็จิปองปองนาลอละก็จิปองโตก็จิมุเกเชียจิปละก็ญาญิเชลุยะเลยเทมอนซะเกลุละจาตุกะก็ยอซะเกลุตัวยะก็มุไทจิปอเจกูจอลุตะไกเตียงยอติกูซูตัวกูยอละตอกะตอนนูจอมามุทะเทียง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Mẹ tu. Cô yêu tao có yên lặng sư. Lý trả lời có yêu mù sư. Chỉ có mô có chỉ tôi bỏ chê cho. Có mạng mù. Cô chả có. Chỉ tế của em à. Cô chỉ. Khó cô chỉ tế có. Tư bi cho. Có rong gạo lì luôn tu. Mà sang dàng rong gạo lì đại á cho cô. Giờ cô chỉ mua nế là. Thế cô nhận cơ thua sư. Cô chỉ. Cô thọ có. Cô mù trẻ sang dàng. Cô mù thi cô cho luôn đã sang dàng cho. Vì cho khó sang dàng ư tỏ hồn sạch tệ là. Nè hồn sạch tệ thế á? Một thêm mà chị. Ô lì, cô chưa có một thế. Thế xe cô yêu có chị lợi. Có chị xót hạ cô nè mẹ tố nè. Đã chị khổ lại. Cô chị, cô cho lụt cho con. Cô yêu chị đã con. Sao sao mẹ tố? Sao. Cô tu xe cân cầu. Mà cô mới tôi mới nhỏ cái cho là chị anh ấy cho kể luôn. Cô thọ chị nè. Cô chị. Cô lúc xí anh đấy. Nhớ tỏ cô. Môn thịa sáng dân. Cô mù thị cô cho luôn đã sáng dân cho. Cô mà lì. Trò cá lò ô xô trà xô dạ. Trò có trở lì có lúc xí anh nhẹ. Thế có lúc xí anh chờ. Ôi. Nhân tu đã lì đã nong cho khó nhà cổ luôn ấy. Chỉ là giáo mô đã chỉ trọc sang dạng lập bó. Thật gì à, lần này cho nó có mua ít tù hùa bạc hóa nè.
没一毛一个几不白不满来，谁不要独立个还能咯？人老不没一顿菜，我想讲了呢。没嘛，但是顿菜有个拿出多啊。哈？我讲你太多了。小啊，吃饱了，但是拿了点，用力人家弄着，又不弄错，又不多呢。我找。那接着嘛，都哥。到了。原来也没弄错了。比爹咕噜高恰好咕海大撒酒我能牛老多我大老咕酒我路高斯寂寞路酒在酒独立路酒是酒一切一切比爹咕噜高没多高母不保生养要不可以不接的声音多了真的用差了没多加个只带鼓励莫拉去这滚进来了你根本提个叫路大来了你家了声音要了到鼓励鼓励到我一波这样的估计可真要好的估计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 有时候鼓动也老我家哥才过没那几天估计孤独些点孤独找一切了找一路的一度又找一度这些怎样有他的我先把爸母原压古老了，不要主要都找个真心，个寂寞巴的，又有没有伢子个？寂寞帮忙谁嘛？这老哥要多背刀。姐，个伢子古木，捡不落去，去摸他去啊？摸了嘛？不忘不说都通到个才没得了多年几度看年的了都没我包地个要人丢了得了我包地滚掉个没理家要为理家个贴起了道骨也只有找骨事可记得了我本事的，得老母是药，药的个吃得了，得给更多，估摸要半年了，至少都些呢，搞不孬，搞不孬，搞不孬啦！
没老没多。老子。我这老了，那骨还高。我的姐姐。我家姐。亲家，我妈不落好些，要不不要让？姐，你理解个娘的意思，姑母这老塞了，多俺都是依靠个。对，怎么还不搞对？跟你二哥当个人呀，我放老多的渣，姑不奈也多苦了。姐，我可以这么有本领的哥。姐，不接，不接，不接，不接，不接，不接。米拉。có chỉ tiêu tôi tối thì nó là bây giờ có chẳng chung quá tế có phăng tôi bự này co tôi nên tiêu tôi là từ nho vô nơi vô hậu cả chiều phí có luôn đang làm mẹ thật chứ nó cũng nghĩa của chị là to lớn sinh dân là to lớn giờ cũng muốn nó hậu lắm giờ chỉ muốn nó gây đã chỉ được cụ là luôn đi tế nó chẳng chú tí nào nhau cũng có sao mà tôi xia? Tại sao giờ chỉ một tôi lúc cũ, thế cũ lúc xa, đi xem rằng là chỉ có một tôi lúc có cha xem rằng thiên. Lúc gì nó có xem phải đi là có. Cú xa thế, tại sao lúc gì nó có yêu có? Cú mua đồ cơ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Sinh dân, có những chiếc lúc cũ là bây giờ. Vì tôi cho lúc hai tiền, do lên tới sự tốt. Dù cho cá lọc tỏ, có lần mà mù nó đi, có tư thuần để tỏ thêm một nước. Có những chỉ lỗi ý ra đang đúng một số trụ cụ kia lý. Có sẽ phải ôn luôn. Chỉ nói lời tỏ. Anh sẽ cố dụng một lũ lời tù lần á. Có bộ nó! Có bộ nó! Sẽ dân. Có chỉ nhỏ cá ở cho lũ cho chê lâu lần tiền. Ở tư cho lũ chê hai tiền. Giờ lên tư sụ tùa. Có tùn đời trọc áo lọt tò nữa nè. Chứ có sẽ phê ô lùa. Cô yên chừng gió giờ lùi cho chê là mà. Ta chỉ tí giờ cô nhớ có thâu lại. Cô tao nó chua thức là sự. Lô mô cô mô tao chỉ vô xong là. Cô nói có hồ cô lũng bê ta lê sư. Cô thật thò. Lô thế cho cô làm gì có vô rô khăn lê sư. Lô yếu nhẹ bộ chà. Cô mà thế. Thọ chế gọi cho khá lọ cho cô sư. Nhẹ chế cho nhẹ. Tình sĩ. Chú yếu cho tao cũng mô thay thế lê sư. Vì cô chỉ ngay để tới lưu ta là. Cô yếu cho khá lọ cơ thủ sinh nhạc bố chí tao là. Cô chỉ thọ chờ nè. Cô mạnh cho cậu tao ý chế cho nhé. Tôi mô thể có lúc gì. Thảo lúc gì ta. Có mà lo tỏ cụ. Vì mà mô kìa.
个人做一切作业只要容易，古路个行，古只三个个作业着古，古用木鸟子个打电脑，电脑个用木木铁都切了路个，里底有嘛是路段，路就不古还路里那着个是那么。十年一个电脑。古要蹲住嘛是一个开机到古那么。Gaya kulu neya ku zashi chima kaku chaundi Bidya kulu ka chakha ku hai ta Sayo wa ne nyo la tua wa da la ku yu wa lu ka su Chima nu yun jai yun du li Lu yu shi lu mo yi tia yi ti Vidya ku lu ka Cha ho ku hai ta Sa yu nyo shang du Nyo hi tzu du la ku yu wa lu ka su Chima nu yun jai yun du li Lu yu shi lu mo yi tia yi ti多么了呢吃不了
烧开了，咱们捡弄着。咱们得了多么呢？吃不了，那回家。爹呢？古月达，古月呢？ก็จะบอกกูแต่สิกูบอกก็กูต้องรู้กันยังกูรู้เสียจากไหนก็จะไม่เกี่ยงเสียกูทอดสิก็จะไม่เกี่ยงเสียเดียนะกูจะรู้เดียรู้เดียกูมันเจอก็รู้เสียเป็นบ่นแต่กูนะShow me
贴子读了古月路歌词寂寞路远在远途里路有时路无一切一起是他老古人有路在江波说是呢，人家过得没了天了，只从山沟里，山羊，他搞过当着个鸟，一夜里闹木大理石。山羊，这天估计当着个鸟受压了。Tao có cô tôn giúp đi tôn cho con nhon đôi dân trời lý của giam bọc sổ sư dân tàu là trời lý cha lo cô rơ trâu xe chùa cả tàu ít xe cho nha cho một thầy có lúc chỉ có ta thông thờ con nhon trọng là cho cô na sinh dân cũng cho có chấp lại liền cô thật gì, ô cô muốn chỉ đâu thật kỳ lưu đâu con. Tại sĩ cô mà bà cơ cơ thật kỳ lưu nè. Lo là, lo cô nghe con là. Sao nhận tốn xe tiền à? Sáng nhận biết tiền là cháu luôn cháu ta cũng sẽ có một số bọn nữa cho nhà cô bảo rằng có giờ vì lai hay tôi năng rong hàng à nhà có tôi chữ chỉ bố cô thay vì la thì có tôi hay tiền ông này chỉ bảo năng việc phê li cho vì la phê li đó nè thôi cô hay lên đó ta sẽ nói này chỉ bảo năng tức tốt ta rồi nè nhà họ phê lu rồi nó vì la cho anh nhà sơ giang sư vì la chỉ nhà của anh nè lọ cô cho các món gì nữa chị muốn hàn nữa chả chăm hoa bia chăm hoa cũng thấy chắc có muốn thả thô sẹp phía này to lỏ to à Julia này tôi mua hồ lửa đất chi à hiểu con nuôi cũng nhẹ sư Paul này mua hồ lửa đất chi nó cô cho nó Julia tôi vô con à hả Paul cô nhẹ cô chỉ to ta lợ
个晒着稻谷，个天还累不呀？个人一走能做骨头腰了，个包谷多热个热死，个蹲点谷开了，个几草多熟水谷里个。谷还得点哈，有列的你弄多毛着个哪了人的呢？都碰多毛着谷呢，你要有列的。等到家就要谷多们才有列那他嘛。到别着。我今年咯，估摸咯，提开又连的好多毛竹棍咯呢。要有年还见你去打多毛个孬嘛？姑姑十八号真还的，要为你家又连天天好多毛竹棍孬那天。要恁老家来恁去多毛个孬天？姑托子啊，姑做给路，姑有毛去到竹林去了。鸟红的天咯，姑周末上养一两鸟和姑路写了书。你唔知哈，即个朋友屋里路，个只毛古毛。打一只了嘛，打一只了嘛。哦，你个都鸟了嘛？个对焦个炖菜都有古了呢，跑。工作个差不多只毛整啊。我朝着个角落跑，个还路到软汤了。古头毛前年呢，毛个角落见了那，个毛是差多了呢。你做都对哪？这年来人做的少，过去有啊。都我找，就这八道沟去。高楼高巷，都是些八七道高。你爹有我爹，我阿爸个都着干呢。那去呀！我找好个，你弄多毛大锅。为了给我找到对药给了，姑娘一自己倒多毛多，可能一手了。哎，那一个年头还着过的，个要多多毛多苦恼了呢。你只要过啊，小姑娘我家弄得好多了还是。几差大嘞？你看我一头多毛大锅压力，姑娘还老。嗯。哦，要领导过去讨论那个，就只有那要打死喽。哦，
cho li cho sầu luôn nè. Lúc tết lo thì em luôn có cho sầu bỏ đá nó có cũng gì lo sầu sẹo bỏ đá chi. Giờ có chỉ tao tụo mò tao cú nữa chứ chịu cha. Xin chị đùa. Nên nó lo ta cố lưu cho lưu gì. Ôi chá có xếp thể ô lưu. Có chỉ lo ta cố mô. Còn chỉ lưu cố bây giờ. Còn chỉ lưu cố lý. Có thể đá cố ta mặc nó. Cô thiên ngộ của ta bỏ lý nó. Cô nhìn chứ lúc cô lý. Mì la, con trai chạy con trai cô. Em có thể chỉ bố gặp bỏ cô xe. Giờ cũng chạy cao của anh chị nhớ tỏ cao sơ tá lên nó. Giờ cao lúc của cơ giờ chủ trang của cô bỏ cao. Mì la. Sinh nhân, sinh nhân, sinh nhân, cô đồ tử nữa, sinh nhân. Cô yêu tôn chú mà sư khắc khả trí tạo của nam ông. Lý chàng lo chú của bỏ cao sư rung xuyên là, tờ lo nè. Mì la. Chị chỉ nhỏ cô yêu lần cho cái nhỏ lý nó là. Vì cũng mới chỉ tao sẽ kỷ lục của đứa con. Ta chỉ cũng phải đứa con bảo tiền. Ta cũng phải lên đứa con nhỏ lên nó. Lâu mở đứa con nó. Là tư vị nhớ. Con chỗ nhẹ mù. Thế cứ lưu gì. Cho chỗ chí bố cho là sư. Nhớ thấu tư thế ta. Chỉ lưu yếu cho cũng mới thật thế là. Sinh nhân. Lý chả lo chỗ của bố có sư. Chỉ nó mù tỏ của yếu chỉ khởi có là. Của bố có chỉ cũng rung xế là. Xin nó lại to, yêu mơ của lo phải có lại theo. Lũ này nó chơi yêu lòng mù, lo có trái yêu cũ luôn nụ thiết luôn đủ. Chỉ chờ tôi trao cũ nhỏ mù ý chí, chỉ muốn lẻ tiền thì tao ư. Lũ nâng nó cho gió mơ có nhỏ trâu hậu cú lũ xuống thịa mộng ý chí. Có gió cú lũ nâng gió cú gió xuyên chỉ mơ có cú trâu đi. Vì địa cú lũ có chả khó cú hãy ta. Giờ dù ua nâng nhỏ lo tua hoa đá lo cú. Có sư chỉ muốn nụ duyên trái duyên trù lì lư duyên sĩ lù mù ý chìa ý chì. Vì địa cụ lù có chả khó cụ hãy ta giờ duyên nhỏ sao đủ
nhỏ hiếc từ đủ lo cú vô lu có sư chỉ muốn lu vun trái vun đủ ly từ vun sĩ lu mỗi chia ý chí我知道自己录着干哪呢？这里听了个脸，这么高背的故意下山，骨头子。骨筋就怕了。你做到不出来听见了呢？那你来接这个毛毛虫？老古捉了狗，我领。山羊，大师那可弄你大了，手老么都接大师那。 大师那背起重物打过了，手整落大师那。老给大师那，常言。你那个小学生，你有没得天？你有没得打着好？ 个村叫个村叫他咯，但是个都是八哥，个天天打工在农里，个有头气好叫点少，老路干了，个有木他。 有我多土气啊！但是个人要长大个，个一向当爹呢，有嘛心机？个人长大几个呢？努力个起，努力领导。沈阳，沈阳，沈阳啊！沈阳，沈阳，沈阳，沈阳，沈阳。 沈阳，沈阳，沈阳，沈阳，路能拿出药，莫搞，要找好咕噜送点梦一起。搞要咕噜能要咕早些，寂寞搞苦找的。比爹咕噜高，恰好咕海大。 在有我能有老多我大老古有我路高斯，寂寞路远在远处里，只有西路梦一切一切。为爹古路高，恰好古海大，在有鸟少路，鸟黑子独老古有我路高斯。 寂寞路远在远处里，只有西路梦一切一切。嗯，伯仁，要为了家搞体力，去八谷。沈阳，我们早给路叫住个，为了搞要，一路伯仁要住鸟口，有天我们早给路叫住个。 搞一座给路，鸟捉鸟烤，伊亚里个，要为了家搞天七八二，搞七八二，搞有住到绿木呢，有多鸟能闹热个，绿木都不热个，搞早头搞绿木的。 有朝浪天，高道高。为爹过路高，恰好过海大。再叫我能有老多，我要有老八千。我爸还得搞大铁路，要多不的孤单，孤僻找个，山羊没有，要找路找难么？ 没有我，群众一动才能，大大财好多。沈阳，你到给路，你要多考虑。
不要老挖街道了嘛。不招。要老挖街道。不招。群众把多钱呢？都没得去。我要为了，我要要老群众才敢走土路啊！哦，我老天给人这么高哎，高就还点，高人才敢走土路呢。都呢，都注意龙舟车高都知道啦。我要哈。好了，我去。阿婆，我要。好了，我去。我还有一个不还有多少。小宋我也有老了挣扎一下就要为了听到有家。小宋我先老叫人家都老差估计还觉得都要不动菜田，你说不老呢？我哩，你老。要老还的，个老差也老急了，个正要都要要老动菜，我来几天给恁怎么个开幕？知道，我有做老师。好多了。要不我就搁啥多跟人干了。古有诸多知道，爹的路是好走。路能拿出呀么高，要照顾路送爹母一起。高要顾路能要顾早些，寂寞高顾。招弟，比爹古路高，恰好古海大。再叫我能牛。好的，你老。好的，你老。明早好的啊。不简单，好的啊。我唱。老母爸，老的呢？这个我白天跟家不对多，我怎么那个他？我白回啦，我家中人多，我今年个走路呢。个月个走路到我，到我个路白回来家。个户，我今年发了。我的路头我去一个一年的呢。你那是老板的吗？你都拉到了。这个要拉到。这个路每天跟着好多多，我怎么那去？我怎么那个？跟我回来呢。姑娘长车多，姑在养个土路头翁的。夜里头，姑娘姑在龙背后里讲。连得了，姑是家干了。搁头去抱姑娘姑在头，搁去养个土路。搁子家地能好为啦？你都多着二顿晒晒大了，你去晒哩有我哩家。哥呢？蹲到这，我都包大了。但是那这，你都老老老的包，我只叫兄，都老差不济了。
用咋说那么别人那歌曲都那么像谁来那么呢不知道你爹爹那个亲戚比那你我那么一起问都比得起了可是多少多我等才一直还爹你到路那里啦爹透露了爹是我继续到我爹叫路和爹我要煮我我是到点了要离你儿子叫这用以来你老你到别路了呢我在这里那么你老你别有你叫要离各地也不塞说嗯没了吗姑娘，爹透露了，我在等你来爹，把你当水果，那夜里的个气呢？你老爹又搞着了，又是多了。现在也透露了，有么了我可真知道，只当你小人不要么做些娘后路的爹娘了。现在要你莫做些鸟了，你老老也离开家了。姑子，要爹你就莫些鸟，爹等侬了。这姑老有几鸟，爹等侬了天。你再有老婆离家了，你要滚老些。好几早子，我早起路上饿了，我明天不吃。声音要高了有古典吗声音可只要大了米拉古典的哥哥东西古路以利的哥哥哥哥多古典多的哥哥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 告诉多，我要把包裹。
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vì tia cù lu cò cha khó cù hai ta sợ chua ua nên nhỏ lo tua ua đa lo cù chua lu có sư chỉ muốn lu chuôn trái chuôn trù ly từ cho xí lu mùi tia y tì vì tia cù lu cò cha khó cù hai ta sợ chua nhỏ sang tu nhỏ hiếp sư đu lo cú chua lu có sư chỉ muốn lu chua chai chuôn chú có mua khó tư y bê lu có ý thi chân yêu cô luôn nụ thiết luôn đủ tin cho tôi trao cô nhỏ mù ý xí chỉ muốn lẻ tề thì tao ư lũ nên nó cho gió mùa có nhỏ trao cô lũ xuống thiết mù ý xí có gió cù lũ này gió cù gió xiên chỉ mua có cù trao đi vì tia cù lũ có cha khó cù hai ta sợ chua ua nên nhỏ lo tua ua đa lo cù chua lũ có sư chỉ muốn lũ chuôn trái chuôn trù ly từ cho xí lũ mùi tia y tì vì tia cù lũ có cha khó cù hai ta sợ cho nhỏ sao đủ nhỏ hiếp sư đủ lo cù chua lũ có sư chỉ muốn lũ chuôn trái chuôn trù ly từ cho xí lũ mùi tia y tì